Halo guys. Oke, di sini saya mau share bagaimana cara crimping kabel internet, kabel CCTV internet pun sama saja. Ini saya crimping tipe strike ya. Jadi sini sama, ujungnya pun sama. Pertama putih pink, kedua pink, pas itu putih hijau, lepas itu biru, lepas biru putih, pas itu hijau, pas itu putih coklat, pas itu coklat. Oke, sebelumnya kita bagi lurus dulu ya. Nah, kita potong sejajar guys. Ingat jangan panjang satu pendek, satu panjang ya. Tinggal masukkan saja guys. Pasang hadapnya seperti ini ya. Ini kepala dari bawah. Tolak sampai ini semua ujung kabel ada dekat ujung. Pas itu crimping. Oke guys, ini pun untuk kabel internet, telepon. Kalau untuk kabel internet telepon beda guys. Ini untuk laptop, untuk CCTV pun sama seperti ini ya. Ujungnya pun nanti di sini pun sama ya, seperti tadi ya. Oke, terima kasih.